Ҫуртсене тӗпрен юсанӑшӑн халӑхран укҫа пуҫтарма пуҫланӑранпа вӑхӑт нумаях та иртмерӗ. Пухӑннӑ мула ӗҫе янӑ та ӗнтӗ. Хулаҫум автовокзалӗ урамра вырнаҫнӑ ҫуртсене 60-мӗш ҫулсенче тунӑ. Халиччен пире те тӗплӗ юсав ирттермен. Ҫур ӗмӗр хушшинче пӑрӑхсем ҫӗрнӗ. Ҫавна май вӗсем юхтарнӑ. Час-часах путвал та шывпа тулнӑ. Тинех кунта пурӑнакансем нӳрӗ тӑнипе нушаланмӗҫ. Пӑрӑхсене йӑлтах улӑштарнӑ. 12-мӗш ҫуртра пӑрӑхсемсӗр пуҫне электропралуксене те улӑштарнӑ. Ҫитес ҫулсенче пӳрт тӑррисемпе ҫурт никӗсӗсене юсамалла. Ҫулталӑк вӗҫлениччен тӗплӗ юсав программипе тепӗр 280 ҫурта ҫӗнетмелле. 240 миллион тенке яхӑн пӑхса хӑварнӑ. Питӗ аван турӗсем. Пӑшман, никам кансӗрлемен, лайӑх, йӗркеллӗ. Балконсемпе фасадсене ҫӗнетмелли программӑпа хула бюджетӗнчен кӑҫал 10 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Бондарев урамӗнчи 15-мӗш ҫурт культура еткерлӗхӗн палӑкӗ. Ӑна 1936-мӗш ҫулта лартнӑ. Нумаях пулмасть кунта ҫурт тӑрринчен пуҫласа канализаци тытӑмӗ таран ҫӗнетнӗ. Халӗ электропралуксене улӑштараҫҫӗ. Ҫуртсем ҫине кашни ҫулах тимлӗ хула администрацийӗ пӑхать. Ку ҫурта 12-мӗш ҫулта пӳрт тӑррине юсанӑ, инженернӑй коммуникацисене майланӑ. Кӑҫал вот фасад тӑватпӑр. Кӑҫаллӑха ӗнтӗ 3 миллион ытла уйӑрса панӑ. Вӗсенчен пӗрре тӑваттӑмӗш пайне тӳлес кам кунта пурӑнать. Сентябрь вӗҫнелле ӗҫсем вӗҫленмелле. Ҫак ҫуртра ӗҫсен 90 процентне вӗҫленӗ. Куллен 25 ҫын вӑй хурать. Ҫурт старости Зоя Григорьева тӑрӑшнипе ӗҫе хӑвӑрт йӗркелеме май килнӗ. Юсавӑн 25 процентне 800 пине яхӑн ҫурта пурӑнакансем тӳлеҫҫӗ-ҫке. Укҫана хваттер калӑпӑшне кура пуҫтарнӑ. Кашни тӑваткал метршӑн 56 тенкӗ те 62 пус тухнӑ. Программӑпа кӑҫал тепӗр ҫичӗ ҫурт балконӗсене юсаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Аланкина, Дмитрий Ковалев, Сергей Рябчиков, Олег Якимов.